إذا جاء موسوس قال والله أنا وسوس في الصلاة. приходит и говорит у меня приходит наущение молитвы. الصلاة عندي أحيانا ثلاثة وأحيانا أربعة. иногда я как будто бы три почитал на ракаты. قل له توسوس في الفلوس في العد يوم يعطيك هذا البقال فلوس أو من البنك توسوس. у тебя когда говорит деньги в банке получаешь бывает наущение. عمر يقول لا. ما يوسوس أبدا. никогда говорит наущение. يقول والله عدة ما فيها حلل ناقص. за копейки говорит все пересчитывает. إذا هذا معناه إنه يلعب على الشيطان. ما في شيء، ما في إلا العافية، ما في شيء، لا سحر ولا عين ولا شيء، هذا أي واحد يقول أنا موسوس، يقول له خذ فلوس وعدها. توسوس؟ يقول لا، يقول أنت طيب ما فيك شيء. إذا في الفلوس ما في شيء. говорит, что у меня есть наущение, дай ему деньги, пересчитай, спроси, сколько тут денег. Он пересчитает столько, говорит, у тебя есть наущение, что там больше, меньше нет, говорит. Значит, у тебя не хочешь. نعم، إذا ما في شيء، كله هذا وسواس. يقول به جن به سحر طب ليش الجن والسحر باتوك عند النقود؟ почему говорит тогда если он скажет что это джин или же его заколдовали а что тогда это на деньги не действует؟ لا يا افتح باب من ابواب الشيطان لان الموسوس هو في الحقيقه يعبد ابليس потому что тот человек который попадает под вас на самом деле поклоняется او يستمع لابليس или же прислушивается к ابليسу والوسواس من من؟ от кого говорит наущение؟ الشيطان от شيطان اخترك оставь его خلاص وانتهى الأمر. نعم. لا. شيخنا سؤال عن الوسوس. الله يكرمك يا شيخنا.